بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي الشرك بجميع أنواعه وتثبت التوحيد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله رحمة للعالمين وقدوة للعالمين وحجة على المعاندين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Alhamdulillah. Tui bersyukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Kông pô ñu bơ̆ tơlơi hŏk lah. Mơ̆ng hơtŭm tŭm plŭm bala. Tăn pô mơ̆ tơlơi sihat čăp kô. Anăn maudhu mlam tlâo, lăn yai mơgơ̆ng. Sebab-sebab kông Allah Subhanahu wa Taala pơtê kăn pŭ trŭn ijan. Anăn maudhu atâo čơmnong čưng mlam ni, lăn mơ̆ bab wajib syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala ti ngŏ ijan kông pô trŭn mơ̆ bloh. Anăn pŭ syukur ñu bơ̆ mơnưng, insya Allah, lăn hi pơčơmai, lăn hi mơyai mơnưng mơnưng mơ̆ng ñu, yua kơ tơl anai. Tŏng pih, ong mŭ mơ̆ pơtai sơai, kông lu hormat. Tơlơi kơpŭng tŏ huĭ nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Tăn kơpŭng tŏ iman nao pă ñu. Yua anăn hơtai mơ̆ng tơlơi syukur, hơtai mơ̆ng tơlơi huĭ nao pă ñu bloh. Khăn yơh pơgai tơlơi syukur nao pă ñu gai. Hơtŭm gai kông truh mơ̆ bloh. Tơlơi tŏ mơ̆ sa khă čơta, mơ̆ sa čơtăng čơta. Hŏng sebab Allah Subhanahu wa Taala pơtê kăn pŭ trŭn ijan mơ̆ pă tơlơi. Ôn tŏ pơgai tơlơi mơñum. Tăn ôn tŏ pơgai pơnao tăng tơlơi mơñum. Tăn ôn tŏ tuh čơgơi nao pă phŭn kyâo pơtâo, mlam liu. Tăn pơgai hŏ gơ̆ gôm, ôn tŏ makanan, makanan sơmkăp pơnao tăng tơlơi. Tơtăpi pil ni, tŏp mơ̆ng pŭ pô pơtê kơ ijan bloh, čưng tơlơi hŏ sơbai bơ̆. Hŏng sebab Allah Taala pơtrŭn ijan mơ̆ pă tơlơi. Hŏng kơlebihan ñu, tăn rahmat ñu. Ngă pơgai hlŏ anăn jao. Ngă pơgai hlŏ anăn ƀơ̆t djŭ pă ê ñu. Tăn pơpao pă pơgŭ thâo krang ñu. Ni yơh nikmat kông phŏt phŏt prŏng. Kông tơlơi tŭ pih kâo, djŏ syukur nao pă Allah Subhanahu wa Taala ti ngŏ nikmat kông pŭng yua ni. Allah yơh gang kông ñu trŭn ijan. Hơtai mơ̆ng tơlơi pih sơngkhăm. Hơtai mơ̆ng tơlơi ploh găp. Hŏng sebab nao hmâo kŏ tơlơi bloh. Tăn Allah yơh ñu pơpơgai. Ñu tuh pă rahmat ñu. Ñu yơh gang kông đa iĕ klang makhluk. Tăn nao pă ñu yơh kông djŏ gơ̆m yom nao pă ñu anăn. Hơtai muslimin tŏng pih. Mơyom wơ̆t tơlơi nao pă Taala. Tăn syukur wơ̆t ti ngŏ nikmat kông pŭng ni. Allah Subhanahu wa Ta'ala firman lai, الشيطان الرجيم. الصراط ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا. Allah di dalam surah An-Naba. Tăn kâo hŭp tŭn mơ̆ng ngŏ lơngĭ, atâo kâo hŭp tŭn mơ̆ng eh ngĭn mai. Ia jan kŏng tŭp tŭp kâo, atâo ia jan kŏng lu. Lăm tafsir, mơyê mơgơ̆ng mu'sirat, mơna ñu pô lĕ, tŭn eh ngĭn mơ̆ ni, hŏ ni lĕ, eh ngĭn, ñu hi pơ̆, ñu hi tong, hŏng ia kŏng pô tŭn mai. Ñu kuč atâo ñu wă mơ̆ ia anăn tŭn mai pă ngŏ ƀô̆ lŏ ni. Anăn tafsir lĕ al-mu'sirat mơna ñu eh ngĭn. Biă biă anăn anăn yơh, ia jan kŏng pô tŭn mai anăn, eh ngĭn tŏ kuč, tŏ wă, mơ̆ tuh mai ti ngŏ ƀô̆ lŏ ni, hŏng ia kŏng lu. Atâo tŭn ha ƀăng bloh, ha ƀăng kĕ, ha ƀăng bloh, ha ƀăng kĕ, tŭp tŭp kâo mai. Ngă brei ƀô, ngă brei pŏk, ngŏ ƀô̆ lŏ ni. لنخرج به حبا ونباتا. Hŏng ia jan anăn, pô khan drei lĕ, pô pơtbiă, mơna pô tuh mai ngŏ ƀô̆ lŏ ni bloh. Jơ̆ng pô pơtmuh ngŏ ƀô̆ lŏ ni pă sai kơ. Untuk brei manusia mơ̆ faidah. Tăn brei makhluk, brei makan binatang mơ̆ faidah. ونباتا, dan ñăm tăm lem liu. Mơna ñu ia jan ni ñu tơm ngă brei tmuh sai kơ, ngă brei tmuh ñăm tăm lem liu, untuk brei manusia mơ̆ faidah. Brei binatang mơ̆ faidah. Binatang ñu mơ̆ faidah, sơm ngă brup ñu, hơdai mơ̆ng ñu hŏ koh, hŏ lmư̆, hŏ khăng bloh, jơ̆ng manusia mơ̆ faidah mơ̆ng binatang kĕ. Sơmơ̆ ta ƀơ̆ng pă glô ñu, atâo pơđai pă ñu. Anăn kŏng đai ñu hŏ pưn ñu ba khăng tăng koh mơ̆ anăn anăn yơh, hŏng sơpăp ia jan kŏng pô tŭn mai. Bloh ia jan kĕ, وجنات ألفافا. Kăn tơ tmuh đơ sai kơ, đơ ñăm tăm lem liu anăn ôh, boh kăn ta pưn kŏng lu lu kĕ. Ong mŭ mi ba ta sai tŏng pih. Tơjek kơ snăng iĕ pă ayat Quran. Klâo ayat kŏng pô mơyê mkni. Kŏng drei djŏ syukur nikmat ñu. Tơjek snăng khia lĕ, ia jan ha sa, hlŭ ha sa, djŏ kĭ jơ̆ng pưn tŏng pih anăn mta kĕ kâo. Ia pô tŭn ha sa, tmuh ngŏ hlŭ pô ha sa. Pơntai ñăm tăm tŏng pih anăn, mta phĭ, mta plă, mta msăm, mta yơmưn. Mta mơ̆ sa jơnih jơnih. Bloh pưn kĕ kâo yua kâo gai. Ni čai khan lĕ ti ngŏ kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kŏng djŏ drei syukur ti ngŏ nikmat ñu, ia jan kŏng pô tŭn mai. Hŏ ni lĕ, ia jan ta ha sa. Ñu pơtmuh ñăm tăm yua kâo. Pơntai ñăm tăm anăn ngă brei bơngi, ngă brei msăm, ngă brei plă, ngă brei phĭ, ngă brei mưn. Kĕ kĕ nă kĕ. Yah lĕ makhluk drei wơ̆. Khăn ngă kĭ ha sa ha sa anăn mta gŭ čă ñu atâo mta jơlan ñu jơnih jơnih. Khăn čĕ čeo. plĕ jao, khăn čĕ msăm, plĕ pă msăm, khăn čĕ mưn, plĕ pă mưn. Untuk ngă bơ̆ bơngi. Tapi kuasa Allah Subhanahu wa Taala bơ̆, ia jan ha sa, hlŏ ha sa, păn tai tơmuh mai čŏng čŏng ti kâo. Yap yap blŏm kơnai. Yua anŭn khăn yơh, bơ̆ tơlơi syukur. Ti ngŏ, nĕ măn kông pŭng jơngang, anŭn yơh, ia kông pop tuan mơnĭn. Mơnă ñu, ngă bơ̆ tơlơi tơpih mơ̆ faedah, tơlơi kơ hŏ faedah, bơnatang kơ hŏ faedah. Anŭn yơh jing pô laĭ, kâo pơtuan anai kơ kâo pơtuan rahmat, dan kâo pơtuan kelebihan ñu. Hăng sebab ia jan. Ia anŭn kơi, mơ̆ng kơnai đưm jai gơ̆ng ñăm tăm. Ia anŭn kơi. Mơta ia tơƀon mơnơ̆ng tơpă. Tơƀon mơnơ̆ng ƀă. Tơƀon mơnơ̆ng čĭt pơsai. Atâo kơi kơi anŭn kơi lu kông đal pô pơtuan mơnăn. Dan ia anai yơh kông ngă bơ̆ tơlơi faedah. Hŏm ñŭm pă ñu. أفرأيتم الماء الذي تشربون أأنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون. Anŭn kâo kŏn hơƀôh mơ̆n kĭ. Ia kông phŏng hơ tŏ mơñum, tŏ mơ̆ faedah, mơ̆ bơngi pă ñu anŭn. Anŭn kâo hơ găng kông pơtuan mai kơ, atâo kâo găng kông pơtuan mai. Hă? Pô khăn khăn tơlơi, tŏng pih anŭn kơ kâo găng kông pơtuan. Kâo găng kông ngă bơ̆ hŏm ñŭm. Yua anŭn djơ̆ kĭ, jing kŏn hơ tŏ kơmlah. Hŏ bơm syukur, ti ngŏ nĕ măn kông kâo brơi anŭn. Yua anŭn pô mơyai, pô khitab, nao pă găng kông đa tŏ pơčăng hŏng pô laĭ. Ia anŭn hơ pơtuan kơ kâo pơtuan. Hŏ anai pô khăn laĭ kâo pơtuan anai. Hŏ săm ôh, kŏn hơ kơmăt. Kŏn hơ kufur, hŏng hơgĕ kông kâo brơi khơi anŭn. Mơnă ñu, hŏ thâo sơkŭn ôh, hŏ ngă tui ôh yơh, ƀai čĕp čăng thêm kơ hŏ djơ̆ ôh. Hŏ păng pơmơnŭ pô ôh yơh, hŏ kurup ôh yơh, ƀai či nao ngă hơgĕ kông pơčăng hŏng pô thêm kơ. لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. Yơh laĭ kâo khăn. Kâo pơjing ia anŭn ƀă. Anŭn kâo kŏn hơ ngă ia bơi. Bơ sĭn yơh laĭ pô pơjing ia anŭn ƀă kâo ngă ia bơi. Yua anŭn فلولا تشكرون. Tŏng pih phŏng hơ djơ̆ tơlơi syukur, djơ̆ tơlơi ŭn tơpŭn, nao pă Allah Subhanahu wa Taala, kông đal pô brơi tơlơi hŏ ia bơngi, hŏ kăn ƀă ôh anŭn. Mơnă ñu brơi tơpă samơ̆ tơm ñŭm anŭn. Ông Ibnu Qayyim rahimahullahu ta'ala kơt laĭ: Hơtai mơ̆ng pă yat anai bloh. Khăn yơh brơi tơlơi snơ̆ng khia mơ̆ akal pơčana iĕ. Hikmat kông pô pơtuan ia jan mai ngŏ ƀô̆ hlŏ. Tuan anŭn yơh tuan mơ̆ng pĕng kơ ngŏ mai. Untuk brơi djŏ, brơi sŏp, nao pă găng kông mơñum, găng kông djŏ brŭ. Mơnă ñu mơñum hŏng pĭ anai hŏ kăn đơ̆n mơsĕ ôh. Hlŏ kông ƀai čơheng. Kiên koh, glông bia tơnap, yua pơ, djŏ tơlơi hŏ tŏng pih. Mơnă ñu hikmat, kông pô pơtuan mơ̆ng ngŏ mai. Untuk brơi djŏ tŏng pih hlŏ kông tŏ kơ lĕ anai. Samơ̆ tơlơi kiên koh, bơhông, săn yua pơ kơđeh. Mơnă ñu ia djŏ sre, djŏ djŏ, nao tŏng pih. Gŭk čơ̆, gŭk tao, atâo kơ kơ nao kơ. Anŭn hikmat kông pô pơtuan kơ ngŏ mai anŭn, anŭn yơh, untuk brơi djŏ, brơi djŏ tŏng pih kâo. Tơl ngĭn, eh ngĭn. Tơl Tăn eh ngĭn kông tuôn mai năn. Mă na eh ngĭn năn ñu yŭ, ñu kuč êa kông pô ptuôn mai năn. Mă na ê jan. Mai pă hlâo kông bar hai jan, mă na hlâo kông djŏ pơgŭ pă êa năn. Ê năn, hŏ năn lĕ ê jan kông pô ptuôn mai năn ti tŭng bi kâo thâo. Mtam nưng kâo, tŏ jĭ kâo, plai kông jĭ kâo, plai mnưng hŏ ê jan, plai mnưng hŏ ê jan ôh. Ni yơh hikmat kông pô ptuôn ê jan mai năn, bloh ti tŭng bi kâo, ja kâo pča na, snăn khia iê năn kâo tŭ hlai. Ơ mŭ wa rơha tŭng bi. Djŏ sukur, bloh sukur gai. Ti ngŏ nikmat kông pô ptuôn ê jan ni. Tăn djŏ etiket nao pă ñu ha sa kŏt. Kông kua sa, kông ngă ni. Tăn djŏ đô tông. Tăn ta ăt nao pă ñu. Manusia lu lu kông hŏ thâo sukur ti ngŏ nikmat kông pô bai ôh, kông pô bai bloh ya ni. Mă na ñu hŏ sukur ôh ti ngŏ ê jan kông pô bai. Hŏ jnih jnih pă ñu. Terkadang mnưng kâo tŏ yŏl lĕ ê jan ni năn hŏ kăn pô ptuôn ôh. Mă na gang kông lơmăn pă akidah ñu, pă tauhid ñu, tăn gang kông đel hŏ bom jia nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh năn, ñu lĕ ê jan ni hŏ kăn biă mơ̆ng Allah Subhanahu wa Ta'ala ôh. Pô kăn êa kông tuôn năn kơ tui đăm ƀon. Tui phung bi jia, tui lbĭ kông ta sao. Atâo pđiă kông ñu čhuôl săp sao năn ba mai. Pơ ni mă na ñu snăn ƀuh kông pnă atâo gang kông đai ptŏ mơ̆ng gơ̆ng pŭ kưn nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala, hŏ bom tlŏp, tăn hŏ bom lñe nao iê hikmat hơkê, hai gang kông đai ptuôn, hai gang kông pjơ̆ng năn. Hai gang kông khă ê jan, hai gang kông hŏ ê jan, pơ hŏ ê jan năn. Mă na ñu, gang kông đel akidah ñu lơmăn, hŏ bom tauhid hŏng Allah Ta'ala ôh năn, tăn tŭ ñu hŏ etiket lĕ jan ni mai mơ̆ng Allah Ta'ala ôh. Ñu lĕ tui đăm ƀon, jan lu, jan tơkĭ năn năn yơh, tui lbĭ măn. Yua kơ tŏ mkao mnưng, kông đel tơkĭ ê jan, ñu lĕ yơh bơ, ñu lĕ mai mơ̆ng ya ni, atâo phung bi jia năn, jơ̆ng ya năn. Mă na ñu, ñu tŭm ta ôh, kưn gang kông đel jơ̆ng mă khlŏk ni. Ê năn pô khan lĕ, ولقد صرفناه بينهم ليذكروا. Ha pah wai sri ñu kâo pơbai pă ñu, antara phung ñu mă na kâo pơbai ê jan. Hŏ bai jan ôh, atâo jan tơkĭ, pă lbĭ năn năn yơh. Kâo khăn bai tŭng bi ñu, hăp tai. Mai pă kâo. Bai thâo lĕ kâo gang kông đai pjơ̆ng, mă na pô tŭ lĕ. Pô khăn bai dê ni kưn pô. Lĕ pô năn gang kông ptuôn ê jan, tăn pô năn gang kông đel khă ê jan. Ri ai gang kông snăn khia. Atâo gang kông hŏ mta ôh pŭ tauhid nao pă Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ñu tơ ƀuh psai, ñu tŭ mjai lĕ thŭn ni jan tơkĭ, atâo thŭn ni jan lu, hŏng spŏp pă ni, hŏng spŏp ya ni ya tih. Mă na ñu, ñu tơ dakwa, atâo ñu tơ khă psai ti ngŏ tơsna pơdai atâo tơ ngŏ khă kĭ năn, ôn tŏ bai gang ao wam ni, piêl kŭ, Mơ̆ng tauhid nao pă Allah Taala. Ênoh anăn lĕ, tơsna wơ̆t đei atâo ksen kông kha anăn anăn yơh, gang kông đal tim tao tauhid nao pă Allah Subhanahu wa Taala. Anăn yơh, jơ̆ng ñu hăn lĕ, thŭn ni, pô brei tơkĭ jan, atâo pô brei lô ê jan anăn, hŏng spŭp yâo ni, yâo ni. Ngă brei gơ̆ ao bam, lơbeh lơbeh nơ̆ kơ gang Muslim, kông đal iman ñu ksai anăn anăn yơh, ñu ngă ti kăt lĕ, yâo ni, atâo yâo tih, ti ngŏ hơkĭ hơkĭ kông đal ñu phiăn măt, tăn phiăn ƀuh. Walhal ñu ƀai lĕ, pô mĭn gang kông đal ngă yâo anăn. Wa taj'aluna rizqakum annakum tukadzibun. Hă? Tŏng pih phŏng hư. Tŏ lĕ, rizki kông pô brei khư anăn, kŏn hư kƀăt, kŏn hư jio, kŏn hư lao. Tŏng pih, ong mơ̆ wơ̆t sai. Rizki mâo lpi ni, hŏ kăn biă đơ makanan, atâo nưt čao đơ nơnô. Hơkĭ hơkĭ, kông pô brei ti bơngi, pô brei ti snăng, anăn yơh gơ̆ng ê lĕ rizki. Ê jan kơ rizki. Nưt čao kơ rizki. Tiŭ kông tê tŏ kơ rizki. Tơngăp tŏng pih kông tê mư̆ bơngi jih mưn ngưm sƀai hŏng ñu anăn, gơ̆ng ê lĕ rizki. Kông pô brei tơkai neh. Yua anăn hŏ jao ôh, tê kƀăt atâo tê lao. Hŏ jio hŏng hơkĭ kông pô brei tê anăn. Mana ñu rizki tŏng pih anăn anăn yơh, mei mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala, jao kĭ jing kŏn tê hŏ pôm jio, jao kĭ jing kŏn tê ƀai hơkă, hŏ tơ anăn ôkei, ƀai nao lĕ. Makhluk ni ngă brei jan ôh, atâo pă ni ngă brei krang jan. Mana ñu, tŏng pih makhluk anăn anăn yơh, hŏ kuasa ôh. Mơling kăn ta, Allah Taala gang kŏt, gang kông kuasa pă ñu. Lăm hadis, Zaid bin Khalid Al-Juhani lač, صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم صلاة الصبح بالحديبية وعلى أثر السماء، أي نزول المطر، كانت من الليل، فلما انصرف أقبل على الناس قال: أتدرون ماذا قال ربكم؟ قالوا: الله ورسوله أعلم. قال: أصبح من عبادي مؤمن بي وكافر. وأما من قال: مطرنا بفضل الله ورحمته، فذلك مؤمن بي كافر بالكواكب. وأما من قال: مطرنا بنوء كذا وكذا، فذلك كافر بي مؤمن بالكواكب. Hadis ni kček han lĕ Zaid bin Khalid Al-Juhani kơ lĕ. Nabi smiăng hŏng kâo, smiăng spuh, tơ mơ̆ng Hudaybiyah. Pil smiăng năm ta lgi sdŏm. Kông tăn tơ lĕ trŭn ê jan, hŏ ê jan. Pil anăn, mnuih siam mnưng, mana ñu pil kơ đa Nabi smiăng bloh, Nabi ƀai mei mơ̆ng sahabat. Nabi su lĕ tŏng pih kâo, thâo kơ ôh, pô khĭn lĕ yơh pơ. Sahabat jawab lĕ, Allah dan Rasul ta lơbeh thâo. Mana ñu smiăng spuh bloh, mana maksud hadis ni lĕ smiăng spuh bloh hŏ ê jan. Jing Nabi khĭn khan lĕ mnuih sia ñu lĕ kăn pô ôh, nah. Mơ̆ng sŭp mei nah, mana spuh mei nah, lăn kâo nah, mta gang kông ji Allah, mta gang ji hŏng pô Allah ôh. Gang kông đa ji hŏng Allah anăn ñu lĕ pă, ñu lĕ jan anăn hŏng kơlbhăn Allah Subhanahu wa Taala, dan hŏng rahmat ñu. Mana ñu lĕ jan ni kơ pô brei. Pô brei rahmat, pô brei kơlbhăn. Nabi lĕ gang ni anăn gang kông ji hŏng Allah, dan gang kông đa Ji o hŏng ptŭ. Ri ai gang kông lai. Na, adapun gang kông lai ptŭ jan mai ni, jan mai ni hŏng sơpŭp pă ni, pă ni. Atau hŏng sơpŭp ptŭ ni, ptŭ ni. Yua anăn ptŭ ni tăn tơ lĕ jan. Jơ̆ng Nabi lai gang ni anăn, gang kơ đai lŏ ji pô o, gang nao ji hŏng ptŭ nao wơ̆. Mơ̆ng anăn ñu khăm yơh lĕ sahabat Nabi khan lĕ manusia, mta tuôm hŏng, mta gang ji Allah, mta gang ji o. Yua anăn jan ni kơ pô bgai. Yua anăn yơh jơ̆ng sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam, hơbĭn lai jan, pơl kăt a lai, Allahumma sayyiban nafi'a. Allahumma sayyiban nafi'a. Kâo pơđŏ pô nao pơ, đŏ nao pơ Allah Taala, bgai hâo pô tŭ ptŭn jan mai ni kơ hâo manfaat. Hơbĭn lai khŏng jan, mutirna bifadlillahi wa rahmatih. Ha? Mơ̆ng anăn ñu pô bgai jan ni kơ hŏng rahmat ñu, tăn kăl bihan ñu. Yua anăn manusia ni, mơ̆ng anăn ñu, mta gang kông ji nao pơ Allah, mta gang kông đai ji hŏng kơkai mơ̆ng Allah. Yua anăn lăm Islam, bgai thâo čơƀai lĕ, jan ni kơ anăn yơh hâo mai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Hâo kăn biă, hâo ñao o manusia, tŏ ji nao pơ kơkai, lĕ gang kơkai mơ̆n kông bgai jan anăn. Yua anăn gang ni anăn kơ, anăn yơh, gang kơ đai hâo ji hŏng Allah Subhanahu wa Taala o. Mơ̆ng anăn ñu, ñu ji hŏng ptŭ, atau ñu ji hŏng alamat kơkai nao kơkai. Tơdơi bi kâo, lăk kâo ta nao pơ Allah Subhanahu wa Taala, bgai tơgai ni, klah weh mơ̆ng gang kơ đai ji nao pơ kơkai mơ̆ng Allah. Mơ̆ng anăn ji nao pơ ptŭ, atau ji nao pơ kơkai anăn. Pơ ni kơ iâu lĕ syirik ar-rububiyah. Yua anăn tơdơi bi kâo, ñao thâo čơƀai lĕ, tŭn jan, anăn yơh mai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Tăn nikmat kông pŭng jơ̆ng gang, anăn yơh jan. Pô lĕ, wa ma bikum min ni'matin fa minallah. Kĭ kĭ kông đai nikmat kông tŏ hŏng hư, atau kĭ nikmat kông kŏn hư hâo ni anăn yơh mai mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Lơbih lơbih nao kơ jan. Kông pô ptŭn mai anăn anăn yơh ji ha sa nikmat mơ̆ng Allah Subhanahu wa Taala. Kông pô ngă siam nao pơ hlăn ñu. Mơ̆ng anăn ñu pô ptŭn jan ni anăn yơh pô ngă siam nao pơ hlăn ñu, untuk bgai hlăn ñu mư̆ faidah mơ̆ng jan kơ đai ptŭn mai anăn. Yua anăn, ñao, bgai tơdơi bi kâo, syukur nao pơ Allah Subhanahu wa Taala. Tăn ñao mơyom, ñao pơpŭng nao pơ ñu. Gang lăm makhluk, lăm dunia. Hâo mta hai kông đai tai siam. Hâo mta hai gang kông đai ngă siam jiăng Allah Taala kơ o. Mơ̆ng anăn ñu hŏng sơpŭp Allah Taala ngă siam nao pơ hlăn ñu yua ni yơh, jơ̆ng Allah Taala ptŭn nikmat jan bgai tơdơi bi kŏn ñu. Yua anăn khăn yơh bgai kŏn ñu syukur, pơhasa Allah Taala, pơhasa nao pơ Allah Taala, jui kŏn ñu mư̆ kĭ kĭ kơkai mơ̆ hŏn hoi hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Manusia ha jơmnun. Ha tai mơ̆ng pô ptŭn jan mai bloh. Kŏn ñu drahka, atau kŏn ñu ngă maksiat nao pơ Allah Subhanahu wa Taala wơ̆. Anăn yơh, hŏng sơpŭp jan. Kŏn ñu ngă bgai wai smiăng, ngă bgai pte smiăng. Hŏng sơpŭp jan, kông sơbai suka. Kŏn ñu mnưng kâo, jĕ kâo nao ti blang, nao ti wal. Ba makanan nao ƀơ̆ng mơñum. Lơbih lơbih nao kơ pơka kông pŭ. Hâo ni lĕ ñu syukur, ñu ŭn tơpŭn, sơbai suka, hŏng sơpŭp jan kông pô bgai anăn, ñu jĕ kâo nao ƀơ̆ng mơñum, nao păng music, păng pleng, ti blang, ti wal dih. Mơ̆ lơbĭ tơgai, hâo mta o mơ̆ yua ni, kơ yua đơmon tơgai, atau plai tơgai, lơbĭ tơgai, lơbĭ kông đai sơpô jan. Pơntai mta lơbĭ mnưng, kăn kơ tơgai o. Kông kŏn ñu ŭn tơpŭn, hŏng sơpŭp jan kông pô ptŭn mai, Mă na ñu kŏn ñu čă kŏ tơbiă na ti blang, na ti wal. Ba khăn, ba čiu na lang. Ƀơ̆ng mơñum, hâo tơ na gai, them pơkă kông pŭ mă gai. Wai smiăng, păng music, ke. Lu lu pơkă kông đal ba brai ngă maksiat na pă Allah Taala. Wai, nĕ măt kông pô brai, năn yơh ê čan. Wai nĕ măt kông pô brai, năn yơh ê čan. Khăn yơh, brai gang kông mukmin, gang kông takwa. Năn năn, na sơbai wai, pŏn te ti wai jui, brŭ taat na pă Allah Subhanahu wa Taala. Tăn yap tah mơ̆ng pơkă kông haram, yua ni nô ki ôh. Mă na ñu, hâo masalah ôh, hâo បញ្ហា ki ôh. Pŏn te gang kông បញ្ហា năn năn yơh, gang kông ba nao pơkă kông maksiat. Na ngă pơkă kông maksiat, wai smiăng, them gơ̆ng pơkă kông đal, pô pă khă, ham khă, ham khă na gai. Mơh ni yơh, kông đal ngă bơdê syukur. Atâo ngă bơdê kơƀăt hŏng nĕ măt pô. Mă na ñu hơpĭn lĕ ti nao, pô tê hâo wai ôh, gơ̆ng ibadat na pă Allah Taala, tê lĕ gang kông syukur. Tê ñu lĕ nao, nao wai gơ̆ng pơkă kông siam, tê tơmư̆ lĕ gang kông đal, kơƀăt hŏng nĕ măt pô. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. Năn kơ hơi ƀuh mơ̆n ki, na pă phô kông đal ñu pơtơblư̆ atâo ñu pơkăn ti nĕ măt kông pô brai. Năn yơh, na kơƀăt hŏng pô bơ̆. Lơbiă lơbiă kŏn ñu năn yơh, plai kông pơnasa. Năn yơh, nơrka jahannam. Kông kŏn ñu tơmư̆ dŏ lăm ñu, tăn kơ čar bi dŏ pă ñu. Yua năn, tơgai gang Muslim, čui yơh, tơgai ngă yua năn. Mă na Quran, kông pô dŏ khan tơgai lĕ, kơ yua syukur nĕ măt pô. Djă tơ na pă Allah Taala. Čui tê kơƀăt hŏng rezeki kơ pô lĕ mơ̆ng lĕ. Djă kê jơ̆ng kâo bơ rezeki kâo nao yơh, pơkŏn kơƀăt hŏng nĕ măt kâo gai. Hâo sŏng ôh. Yua năn tŭ pih kâo. Khăn yơh, bơgê tơgai hơdai na pă Allah Subhanahu wa Taala, tê bơgê tê ngă tui perintah Allah Taala. Hơgĕ kông pô bơgê tơgai, tê yua syukur, hơgĕ kông pô bơgê na, tê yua sabar. Tŭ pih năn năn yơh, pô khăn bơgê tơgai, thâo tơgai lĕ, tơgai gang kông lơmĭn. Mă na ñu sơbai, sơbai, pơngi, pơngi, bloh, na, tŭk năn năn yơh, ha sa pơkă lĕ, pô khăn pơtao tơgai, pô khăn bơgê tơgai ni kưn lĕ, tơgai ni gang kông lơmĭn, djă brŭ gang kông khăng tŏng pă tơgai. Yua năn, gang kông khăng kông tŏng tơgai hâo năn năn yơh, hâo tơ Allah Subhanahu wa Taala gang kŭt, وهو العلي الكبير. Ñu năn yơh gang kŭt đa klông, gang kông pông. وهو القاهر فوق عباده. Ñu năn yơh gang kŭt đa hâo sĭt amnai ngŏ lăn tŏng pih ñu. Yua năn hơgăp hơgăp lĕ, tê tŏng pih kâo, syukur ti ngŏ nĕ măt kông pô bơgê tơgai, hâo kơ đơi ê čan ôh, walaupun hơgĕ kơđeh, kông tê mư̆ pơngi, mư̆ sơbai năn yơh, tê yua syukur. Tê na pin lĕ hŭp lĕ mă năn yơh, tê lơkâo lơpai hŏng Allah Subhanahu wa Taala. Mudah-mudahan tê gang kông đal takwa, gang kông iman na pă pô ni, pô gơ̆ tŭ them nĕ măt, tăn pô bơgê tơgai, hâo khai akhirat tih năn yơh, surga ñu kông hŏm tơ hơgĕ mơ̆ pơnhao ôh. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين.